Так, обещал не говорить так. Ассаламу алейкум, махкой. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые подписчики, зрители канала. 14 мая, пару дней назад, я здесь выкладывал видео, где показал фрагменты из видео, которые рассылались по соцсетям, где в ИК-11 осужденный по имени Адам Исаев и ещё несколько осужденных мусульман протестуют против некоторых действий начальника колонии. Потом я в том же видео показал уже следующее видео Адама Исаева, где он говорит, что руководство колонии извинилось, что вопрос улажен, что конфликт исчерпан. И появились разные, как бы, комментарии, сообщения о том, что, возможно, Адама и его товарищей заставили записать такое видео, что ничего не изменилось. И вот, ну, в таком ключе появились разные сообщения. И вчера вечером, 16 мая, со мной связались люди, ну, заслуживающие доверия, и сообщили от имени Адама Исаева, от имени Умара, который с ним находится в этой колонии, о том, что подтверждение того, что действительно конфликт абсолютно исчерпан, о том, что никто их ничего не заставлял делать, и более того, они в принципе не поддались бы ни на какие угрозы или насилие, в принципе. Но никаких проблем, как они сказали, у них не было, никто их не заставлял что-либо говорить. Действительно, говорят, руководство колонии принесло извинения и сочли, что конфликт исчерпан, на этом всё как бы разрешилось. По этому поводу, говорят, было реагирование из федерального центра, из УФСИНа. В общем, когда пошёл, как сказал Адам, как передал Адам, они понимают, что они отбывают наказание за некие преступления и соблюдают условия содержания, соблюдают там законы этой колонии, ничего не нарушают, и при прежних руководителях у них проблем, каких-либо конфликтов не было. Но получилось так, что недавно назначенный начальник колонии позволил себе неосторожные высказывания в адрес религии, и из-за этого вот такая вот ситуация возникла. Но, слава Аллаху, как они говорят, конфликт исчерпан. Большое спасибо. Дальше я перейду на чеченский язык. Вежарий, йижарий, хӀинца оьрсийн маттахь комментарийшкахь ма язъелаш, и ма-дарра дийцича, оцу Адамс ша сийсарчуьнга телефон тоьхнера, Адамий, Ӏумарий, цуьнца волу биста хилар уьш, вай Даймохк онлайн канале связаться динера цара. ТӀаккха цара хӀун элира аьлча, оцу чохь цхьацца наха язъеш, иштта дуьйцуш къамелаш ду шаьш, иштта цхьа ницкъ биний, кхерадиний алийтина хир ду и бохуш. Шаьш Дела воцчунна цхьанна кхоьруш дац, шаьш ницкъ бина и хӀума лело а дийр дацара, эр а дацара шаьш, иштта хӀума ма дийцахь алахьара, ма язъе алахьара бахара цара нахе. В том числе хӀокху канале хьовсуш ду шаьш бахара цара. Баккъала а, и цхьа керла веана волу церан и колонин хьаькамо цхьа, иштта, шайна ца товш хӀума аьлча, оцунах дов даьлла, иштта хӀума хилла хӀума ду шайн хилларг. ТӀаккха и вайга и сообщение хьакхаьчча хенахь, вай иштта накъосташка хаийтинера и цигахь хӀума далур дарий те аьлла. Вай иштта цхьа накъосто мелла оцу хӀуманна йистехь цхьа аьтту баьллера цуьнан. Цо иштта Москвахула, церан федеральный руководствехула иштта хьажа а хьаьжна, цу гӀуллакхе йист а яьккхина, цо хьаяийтинера соьга, уже оцу УФСИНерчара яьккхина цуьнан новое видео, конфликт улажен бохуш йолу. Иштта хӀума ду тӀаккха. Оцу хӀуманна дакъа лаьцначаьрга, оцу накъостига цара чӀогӀа баркалла ала бахара, цӀе цо шен ма яккха аьллера, цӀе аса ца яьккхина цуьнан. Иштта хӀума ду, кхидӀа шайн хӀума проблемаш хила декхар дац, хӀунда аьлча оцу местный, оцу колонин начальство федеральный центрера, церан федеральный УФСИНера уьш комиссия яийтина, церан цхьа проверка яийтина, чӀогӀа кхерийна бахара уьш, ма-дарра дийцича, динах лаьцна забарш ма е аьлла. Иштта хӀума ду-кх. Цундела и хӀума ма дийцахьара, и хӀумаш ма яздахьара, шаьш цхьаммо а ницкъ бина, заставить дина дац. Дала мукъалахь шайн хан яьккхина шаьш цӀа кхочур ду аьлла. Иштта шайна сагатдинчарна баркалла ала бахара, массарна Дела реза хуьлда ала бахара. Дала аьтто бойла шун. Оьрсийн маттахь ма язъелаш и телефон тоьхнера аьлла. Иштта хӀума ду-кх. Ӏадика йойла, тӀаккха шен лаамехь воцуш, иштта аренца цхьа чохь волуш волу стагца Делан къинхетамца, церан сиха цӀа боьрзийла уьш ша беша. Дала хьашт доцург динарг, вон хӀума динарг а ша динчух дохко а волуш, нийса некъе а боьрзийла ша верг а, уьш а, кхин берш а, ша берш. Дала диканиг дойла вай массарна. Ӏадика йойла. Йо, ас Вачаев Идрисах лаьцна видео йийр ю аьллера, тахана делкъал тӀехь я хьожур ву со, Дала мукъалахь. Цигара цхьа иштта мел там болуш, хаза иштта кхаьънаш бу цигара, тӀаккха хьовсур ду вай, Дала мукъалахь. Селхана, томара иштта оцунна дӀадоьдуш кхин цхьа къамел дара цигахь, цига тӀаьхьавахана церан ваша а вара оцу Идриса, ИбрахӀим бохуш. Цуьнца а вай связь дара, цундела ас кхин а тахана делкъал тӀехь дуьйцур ду шуна цунах лаьцна. Ӏадика йойла, Дала аьтто бойла шун.